Rasta Man Business, mitamboni nĩ FM nĩ Mũkamba, saa 7 syamina na kũthonoka ndatĩka 42. Good afternoon. Twĩ taliki 6, mwei wa 6, mwaka wa 2024. Yes I, nĩndĩ kũdunda yo, kukafunga Thursday, TBT, Throwback Thursday. Kwatĩndĩ mitaani maũndũ mokĩte nesa kabisa. Aha, na maũndũ makũnĩkĩte nesa, syĩndũ syĩngwate nesa ikalũma na nzeve ĩkakwatwa ĩkalũma. Ikisa, kĩla kĩku nĩ mbevo mbingĩ, nĩ siku ina mbevo mbingĩ. Baridi imekuwa mingi, kuna baridi sana. Na tafadhali, tenda kumya ũkany'o kethĩa wĩsĩ wĩ mũkuvĩ. No yumalũke kĩo vulana, kana ũkue kĩvande. Sasa. Ende, ĩla twĩkomana naku ũtekĩte vulana, nĩtũkwĩkĩa vulana, twĩona ta wĩ mwana. Ĩla tikũtũnĩ kĩvande. Ewa. Tembelete kũu sokonĩ, wĩseng'ani kyaũ kwetye ũtewa vulana. Iwe, seng'ani kyaũ kwetye ũtewa vulana, Josephat wa Mbithi. Anza wangu iwe loke sone kolizite kamotani ũtekĩte vulana. Iwe, nũmĩkĩwa kya lasima. Josephat Mbithi ũtembete sokoni na ũyambĩa kwĩwa ĩvula ya mwana. Ĩvula ya mwana. Aĩ nũndũ wĩ mũkuvĩ. Auie. Esa kuona ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mbevo. Ayo kwĩ nzanzo syendee. Tafadhali tuuse kĩvande va ngingo. Ngesa vakundwe ndawa ya polio. Nzanzo ya polio nĩka kũwĩ mwana. Josephat Mbithi ngalĩko sya Ndungunĩ mũmani ũdamu wĩsĩ andũ. Wĩ mũmani ũdamu wamba ĩthĩa wĩkĩte jacket wĩvuka motani kana wĩkĩte vulana. Kana wamba vakwatwa na amwe itũ ima kwĩkĩe vulana. Seng'endi kana kake ĩtumĩte katekea vulana ĩkĩ, no kokĩa mbevo, no kokĩa pneumonia. Iyeza mitamboni nĩ FM, woni wa Mũkamba ndũkũfika hapa. Na vya maũndũ mokĩte ta kukafunga Thursday. Ũmũnthĩ nĩw'o wĩthĩa mĩraa zaidi. Kesho tunaanza weekend yetu officially. Leo ndo tunakafunga. Maũndũ mesa kabisa. Mitaani ũthũka mwa Kitui, Masaku, ngalĩko sya kũndũ kwĩtwa Makueni, Taita Taveta, ngalĩko sya Kajiado County. Na ala methukĩĩsye kwĩsĩla online, nĩkwatĩ mwĩ fiti kabisa.